Yo no creí en nada de lo que contaba mi abuelo hasta esa madrugada de 1998, cuando me quedé a cuidar su casa en San Miguel del Mezquite. Tenía 18 años y oído sordo para supersticiones. Él se fue al pueblo por medicinas y me dejó instrucciones precisas: encender la lámpara del corredor, cerrar con candado el portón y no acercarme al canal después de medianoche. Me pasó las llaves y se fue por la vereda. El patio olía a tierra húmeda y a maíz tierno. Sombra, perro criollo negro con el pecho blanco, dormía junto al guamúchil y abría un ojo cuando yo cruzaba. A esas horas el rancho se apagaba de golpe, como si alguien pusiera una cobija sobre el mundo. Callaban las cigarras y, desde el canal, subía un frío que no correspondía al día. Me acosté en la hamaca del corredor con la radio bajita. El foco lanzaba un cono pálido hacia la puerta de la cocina. Escuché el portón. No fue el chirrido del metal viejo, fue un roce, como de uñas contra lámina. Sombra levantó la cabeza y gruñó. Pensé en mapaches, en cualquier cosa que no me obligara a levantarme. El roce se volvió golpe, un ritmo lento y pesado, como si algo se apoyara y respirara del otro lado. Sombra se paró rígido, la mirada clavada en el portón. Dije su nombre en voz baja para calmarlo. Él me miró, y sin mover el hocico, con un sonido que no venía del aire sino del fondo de mi cabeza, lo escuché decir: no salgas. El mundo se me compró en un punto. No corrí ni grité. Me quedé quieto, aferrado a la hamaca, con la piel helada. El golpe cesó y quedó un silencio con peso, un silencio que hacía notar cada crujido de la madera y cada vibración del foco. Quise explicarlo como un truco del sueño, una confusión entre ruido y pensamiento. Apagué la radio y el silencio se afiló. Desde el canal vino un chapoteo. No era pez. Era una zancada, luego otra. El agua se abría con una lentitud deliberada, como si algo pesado, humano pero más denso, caminara a contracorriente. Sombra dio un paso atrás y se pegó a mi pierna. Temblaba. Ese detalle me perforó la valentía. Si el perro del abuelo se acobardaba, yo no era excepción. Pensé en llamar por teléfono al pueblo, pero la línea era pura estática. Decidí atrancar mejor la puerta y cerrar las ventanas. Mientras echaba el cerrojo, el chapoteo se detuvo y empezó un arrastre por la orilla, como si algo mojado saliera del canal y avanzara por la grava. Ese arrastre se acercó al portón y se quedó quieto. Olí lodo fermentado, más fuerte que el olor normal del canal, un tufo agrio que se metía por la nariz y sabía a metal. Sombra volvió a hablar, o a hacerme sentir que hablaba. No en frase larga, solo en una idea compacta clavada en mis sienes: quédate adentro. Me apreté contra la pared. Conté hasta 100, luego hasta 200. La lámpara del corredor comenzó a titilar, no a perder luz sino a respirar, como si alguien tapara el foco con la mano y luego la apartara. En cada parpadeo el patio cambiaba y las sombras se estiraban y se recogían. La silueta del guamúchil empezó a parecer otra cosa. Conocía ese árbol desde niño. Tenía cicatrices de machete, ramas como dedos torcidos. Nunca me había parecido humano. Esa noche sí. La forma estaba un poco separada del tronco, un poco más alta de lo que la memoria aceptaba. Quise prender la radio para llenar el vacío, pero temí que cualquier sonido fuera invitación. Respiré por la nariz, en cuentagotas, y esperé. Mi abuelo decía que en el canal se ahogó un caporal hace décadas, arrastrado por una crecida, y que a veces los muertos no aceptan el agua que les tocó. En esas noches los perros se echaban a llorar y los portones amanecían marcados con barro. Yo había tomado esas historias como nostalgias de viejo, recuerdos que se deforman para explicar accidentes. Ahora, con el olor agrio pegado al paladar, recordé cada palabra. El arrastre volvió a sonar. Subió por la barda, raspó el cemento y cayó al patio con un golpe blando. No tuve valor de asomarme. Caminó hacia la cocina dejando una línea oscura. El foco parpadeó y vi, por un instante, una mancha vertical, alta, como una persona envuelta en agua. No tenía rostro, solo una superficie opaca. Al pasar junto al guamúchil, la rama baja se curvó hacia esa sombra. Sombra ladró por primera vez, 2 ladridos secos y graves. La cosa se detuvo.
El perro se adelantó un paso y lanzó otra idea a mi cabeza, más clara que antes: no lo mires. Me giré hacia la pared y pegué la frente al enjarre. Conté el tiempo por el goteo del grifo. El patio dejó de existir. El mundo fue pared, respiración y latido. No sé cuánto duró. Hubo un sonido de agua escurriendo y luego el silencio volvió, distinto. En él cabían los insectos lejanos y una moto perdida por la terracería. El olor a lodo bajó de golpe, como si cerraran una llave. La lámpara dejó de parpadear. Sombra relajó el cuerpo y jadeó. No abrí la puerta hasta que la claridad del amanecer dibujó la milpa. El suelo del corredor tenía huellas de agua, no de pies descalzos ni de zapatos, sino de algo que no aprendí a nombrar. Eran marcas largas, paralelas, como dedos que se arrastran. La rama baja del guamúchil tenía barro hasta el nudo. Llegó mi abuelo con las medicinas al rato. Traía la mirada cansada y el sombrero húmedo de rocío. Vio el patio, olió el aire, no preguntó nada. Se agachó junto a Sombra, le tocó la cabeza y murmuró un gracias que yo no merecía oír. Luego me puso las llaves en la palma y dijo que por eso se cierra el portón y por eso uno aprende a obedecer al perro. No lo dijo en broma ni para asustarme. Era una instrucción práctica, como hervir el agua o apagar el piloto del tanque. Ese día, mientras él dormía, lavé el corredor. El agua sucia se volvió más oscura al tocar las marcas, como si el barro guardara algo más que tierra. Me dolió la cabeza y vomité en la milpa con el sol encima. Sombra estaba bajo el guamúchil, tranquilo, pero no me quitaba ojo. Me fui del rancho 2 meses después, por la universidad. Años después aún me despierto con el olor de ese lodo clavado en la boca. Si un perro me mira a los ojos, bajo la vista. Cuando el mundo pierde filo, recuerdo la voz de Sombra detrás de la frente: no salgas. No necesito más pruebas. Hay cosas que se arrastran por la orilla de lo que creemos propio y buscan el hueco por donde meterse. A veces un perro lo sabe antes que uno. A veces te lo dice como puede. Obedecer no te hace cobarde. Te mantiene vivo. Mi abuelo tenía razón, lo aprendí tarde. Punto. La lavandera hueca. Mi abuela decía que el río recuerda lo que el pueblo prefiere callar. En 1981 yo tenía 15 años y el presidio corría abajo, lleno de piedras lisas y lirio pegado a las orillas. Me tocaba cuidar los becerros de mi tío y por eso pasaba la noche en el potrero junto al remanso. A esa hora el aire no huele a caña sino a ropa guardada. Uno distingue los pasos de garzas y ranas. Aquella primera noche oí otro compás, metódico, un golpe de tela contra piedra que no pertenecía a ningún animal. Pensé en una mujer desvelada que lavaba tarde. Me acerqué entre carrizos y vi la silueta, encorvada. El golpeteo dejó una marca pálida en la piedra. No era tela. La pieza tenía brillo de grasa y bordes que parecían dedos, uñas claras, pliegues que se negaban a ser paño. Me quedé quieto, no huí ni hablé, sentí el lomo tenso como perro que huele víbora. El agua no se movía a su alrededor y aún así caían chorros claros, como de cubeta invisible. Cuando amaneció ya no había nadie, solo un olor agrio que se pegó a la garganta. No conté nada. En esos años uno aprendía a callar. 3 noches después, el golpe volvió a la misma hora. Empecé a vigilar, no por curiosidad. Vi restos mínimos, un cabello atrapado en el carrizo, una puntada negra en un borde que no debía estar cosido, una grieta blanquecina de sal en la plancha. La figura siempre de espaldas. Cada vez que intentaba recordar su cara, la memoria se nublaba como vidrio con aliento. Una madrugada llevé sal gorda. Mi abuela decía que la sal cierra lo que no debe abrirse. Tiré un puñado al remanso. El golpe se detuvo, no ella. El aire cambió de lugar y un frío se me metió detrás de los dientes. Caminé hacia la plancha sin hacer ruido. La pieza en sus manos se pegó a la piedra como si respirara. No alcancé a tocarla. Sentí que me faltaba un pellejo en la palma, una ausencia real. Recogí la sal que pude y me fui sin mirar atrás.
Al día siguiente dijeron que hallaron una chancla sola a la altura de las higueras. La gente evitó el río una semana. Luego volvió. Todo regresa. También el golpe, 2 semanas más tarde, ahora más rápido, más chico, como si lavara pedazos. No vi figuras esa vez, solo bultos beiges oreándose sobre los carrizos. Pasaron los años. Me fui a la ciudad, me casé, regresé poco. En 1996 velamos a mi primo en el rancho. Murió en carretera, pero llegó sin un trozo de piel en el pecho, cortado con prolijidad que no explica un choque. Durante los rezos alguien dijo que el río olía raro otra vez. No hice preguntas. Luego, en la madrugada, cuando el patio quedó solo, el viento trajo hasta la casa un golpe seco, como si alguien hubiera practicado su oficio toda la noche. Volví al remanso una tarde de enero. La plancha tenía marcas opacas, como sal seca. Entre raíces encontré un hilo negro. Lo jalé sin pensarlo. La puntada salió entera y el aire se me fue. El hueco que dejó no estaba en el carrizo sino en mí. Reenhebré a tientas y regresé el hilo a su sitio. Ese día entendí que allí no asusta el agua sino la paciencia. Ahora soy yo el abuelo que cuenta. No me gusta asustar por gusto. Les digo a mis nietos que no vayan de noche a la bajada, que donde el agua aprende cosas no hay que interrumpirla. Si preguntan qué lavaba, les respondo que el río guarda lo que la tierra no alcanzó, pedazos que quedaron sin dueño por accidente, por maldad o por olvido. A veces presta esas pieles para que alguien regrese a casa sin que lo noten y a cambio cobra silencio. No hay brujas de capirote ni maldiciones que griten. Hay oficio. Hay método. Una vez más me tocó oírla. Fue hace 3 años, en sequía. Yo ya caminaba lento. Escuché el compás sin luna, sentí ese olor suave y desagradable que se pega en la garganta. Me mantuve a distancia, con la certeza de quien saluda de lejos a un conocido inconveniente. Ella no dejó huella en la arena. Tampoco sombra. Solo el ruido y la humedad. El golpe parecía más lento que antes, como si los brazos fueran otros o la carga pesara distinto. Sé que suena a cuento, pero lo que digo tiene horario y sitio. No es leyenda de feria. Son noches específicas, el cauce bajo, el carrizo en silencio, los becerros inquietos, la piedra con sus manchas de sal. En el pueblo nadie lo admite, aunque cambian de tema cuando alguien menciona ropa tendida junto al río sin pinzas. La gente aprende a convivir con lo que no sabe nombrar. A veces, cuando lavo mis camisas a mano, mis palmas recuerdan huecos que no son míos. La tela hace un ruido distinto, una especie de suspiro. Entonces me quedo quieto y dejo que el agua pase, porque así me enseñó mi abuela, el río tiene memoria y uno solo estorba. Si alguna noche escuchan un golpe seco, repetido, sin música, no vayan a buscar cara donde no la hay. Piensen en alguien cumpliendo un trabajo que sostiene el mundo en secreto, un oficio que no presume nadie, al que un día quizá también le deban algo. No pido que me crean. Pero si pasan junto al remanso cuando el cielo no tiene luna y el viento trae olor a piel recién lavada, verán lo mismo que vi. No habrá figura nítida ni ojos que brillen. Habrá disciplina. Habrá manos que no dejan huella. Habrá piezas que no deberían doblarse y sin embargo cuelgan del carrizo como ropa. Y sobre todo habrá un ritmo que se mete bajo la lengua y no se olvida. Desde entonces no me asustan las sombras ni los llantos del monte. Me asusta la constancia. Yo sigo durmiendo con la ventana cerrada hacia el río. No es por cobardía. Es respeto. En cada piedra lisa del presidio caben las tareas de los que ya no están y de los que faltarán. Cuando el agua baja, esas piedras quedan al descubierto como huesos al sol y a alguien le toca lavarlas. Si escuchan el golpe, no interrumpan. Si huelen la sal, no pisen. Y si encuentran un hilo negro atrapado en una raíz, déjenlo en paz. No todo lo que está cocido está muerto. Y si alguna vez sienten que el agua les devuelve su olor en las manos, no se asusten, no es sucio, es memoria. Lávense en silencio y sigan largo. El jinete hueco.
Te lo cuento como me lo contaron los huesos cuando todavía me obedecían las rodillas. Fue en 1964, en las afueras de Villa Unión, cuando yo tenía 12 años y el camino de la escuela a la casa cortaba por el arroyo seco y el puente viejo de madera y hierro que todos llamaban el Lagarto por cómo crujía al pisarlo. Habían fumigado los naranjos esa tarde y el polvo blanco se pegaba a la piel como harina. El sol ya se estaba yendo y el aire tenía ese olor tibio de fruta mordida que anuncia la noche. Yo llevaba la tarea envuelta en un periódico, cuidándola de la brisa, y el puente ya estaba echando su sombra sobre el agua detenida en los charcos. No me gustaba pasar por ahí cuando corría la luna, pero era el atajo y mi abuelo decía que al miedo había que enseñarle quién manda. El primer paso siempre chillaba más que los otros, como si fuera un niño al que pisan sin querer. Conté los tablones por costumbre, 1, 2, 3, hasta el 15 que estaba partido y se bamboleaba. Fue entonces cuando dejó de escucharse el río de insectos. La tarde se cerró un poco, no como si se hiciera de noche, sino como si alguien soplara sobre mi oído hasta enfriarme la nuca. El caballo apareció parado justo en la mitad del puente, quieto, con las patas en una línea recta que parecía trazada con regla. No había relincho ni vaho, solo el cuero que olía a humedad vieja. Yo supe que era un caballo antes de verlo completo por el modo en que la madera bajo sus cascos no vibraba, como si no pesara nada. Las riendas colgaban y se movían apenas, empujadas por un viento que en ese momento dejó de tocarme. El jinete estaba sentado en la montura, erguido, con un gabán que le caía como una sombra encima. Donde debía estar la cabeza había un cuello limpio, no sangrante, sin nada grotesco, como el corte limpio de un tallo. Era un hueco de aire, un espacio que parecía absorber el sonido. No puedo explicar por qué supe que me miraba. No tenía ojos ni gesto, y de todos modos sentí el peso de su atención hundirme el pecho, como si yo fuera el suelo y él una lluvia que no cae pero moja. No corrí. No porque fuera valiente, sino porque el cuerpo no obedeció. Bajé la vista buscando una razón, cualquier detalle doméstico que me sacara del susto, una etiqueta en la montura, un clavo, una costura. Encontré barro seco en el borde de las espuelas y pensé en el tipo de barro que se pega cuando el río baja después de las avenidas, ese que huele a metal y hojas podridas. En el canto de una de las botas vi una muesca en forma de media luna, como si la hubiera hecho un machete o una piedra filosa. Esas cosas me salvaron de romper a gritar. Di un paso hacia atrás y el caballo dio uno hacia adelante. La madera no sonó. El silencio fue tan grande que pude escuchar como el polvo de mis zapatos raspaba el tablón. Entonces noté otra cosa, el agua quieta debajo del puente no reflejaba al jinete. Reflejaba los árboles, las nubes, mis piernas flacas. Donde debía estar su sombra había un brillo, como la piel de un pez en la orilla. Me quedé un momento mirando ese hueco en el agua y pensé que quizá no estaba ahí, que lo había inventado el miedo. Pero la brisa volvió, me trajo una peste agria de herrumbre y el caballo respiró sin ruido y el frío en la nuca me dijo lo contrario. No hubo palabras, no hubo gesto. Hubo un pequeñísimo movimiento de su mano izquierda, apenas, como quien suelta una cuerda invisible. Lo interpreté como permiso. Caminé de lado, restregando el hombro contra la baranda. Cuando quedé a su altura, el aire se puso espeso, cargado de algo que raspaba por dentro. Olía a ropa guardada por años, a aceite rancio, a madera cerrada sin ventanas. Crucé, pasé de largo, seguí andando. En cuanto mis pies tocaban tierra al otro lado, los insectos gritaron todos a la vez y el agua bajo el puente emitió un sonido raro, un pum seco, como si alguien hubiera tirado una piedra demasiado pesada para hacer ondas. No le conté a nadie. A esa edad lo que se calla parece volverse más real, más propio. Empecé a tomar el camino largo, por la carretera, aunque los camiones levantaban polvo que ardía en los pulmones. Una noche de lluvia, 2 meses después, mi abuelo llegó tarde con su camisa pegada a la espalda y dejó el sombrero empapado sobre la mesa. Traía en el bolsillo una moneda antigua con una muesca en media luna. Dijo que la había pescado en el arroyo, entre piedras arrastradas por la creciente. No le di importancia. La muesca era igual a la de la bota. Pasaron años. Entré a trabajar en el ingenio como ayudante de noche.
El puente seguía ahí, con tablones nuevos sobre el mismo armazón viejo. Quise quitarme la espina y crucé a medianoche, ya con bigote y manos de callos. El aire volvió a ponerse espeso en el centro, pero no apareció caballo. Solo un olor, ese mismo aceite rancio y madera cerrada. Me quedé parado escuchando. Las chicharras se callaron, el río se volvió una manta sorda y, por un instante, sentí ojos. No había nadie, y sin embargo tuve que apoyarme en la baranda para no caer. Al mirar hacia abajo, en el remanso, vi que el agua hacía un remolino justo donde años antes faltaba el reflejo. Al día siguiente pedí hablar con don Fulgencio, el más viejo del barrio. Bebía café quemado como si fuera medicina. Contó que en tiempos de la Revolución, por ese puente cruzó un correo con mensajes metidos en el forro del gabán. Lo esperaban del otro lado hombres con alambre tensado a la altura del cuello, práctica sin ruido para deshacerse de los que iban deprisa. Dijo que el caballo cruzó solo hasta mitad y que el jinete no llegó al otro extremo. El cuerpo cayó sin cabeza y se lo llevó la corriente chica de verano. La gente buscó al día siguiente por respeto y por miedo, pero la cabeza no apareció. Enterraron un bulto donde el río hace curva, bajo un mezquite que ahora no existe. Yo regresé esa tarde al arroyo con una pala corta y la terquedad como lámpara. El río estaba bajo, los charcos tenían esa costra blanca que deja la evaporación. Busqué el sitio por referencias que ya no servían, el mezquite ausente, una piedra con forma de lomo de perro que tal vez ya era otra. Cavé donde el remanso se volvía lengua y la pala golpeó algo que no sonó a piedra. Era cuero podrido, restos de bolsa o silla. Debajo, una hebilla enmohecida y una espuela a la que faltaba un pedazo en media luna. La guardé sin pensar. Seguí cavando hasta encontrar tablas oscuras, como las de un cajón viejo, y un pedazo de gabán que al tocarlo se volvió polvo. No encontré huesos. No encontré la cabeza. Encontré, en cambio, una cuerda de cáñamo con el nudo hecho a la manera de las cargas de correo. La noche me cayó encima con sus mosquitos y ese canto de sapos que hace parecer que el agua hierve. Me quedé más tiempo del prudente, obstinado, con la pala hundida hasta el mango. Cuando decidí parar, escuché el primer golpe de casco sobre madera sin que vibrara nada. 1, 2, 3, el puente habló sin moverse. El aire se me metió por la boca como ceniza. No vi al caballo arriba, pero lo sentí. Era la certeza de una presencia quieta. Me atreví a mirar hacia el reflejo del puente en el agua quieta, y ahí estaba, un vacío con forma de hombre montado, un recorte oscuro en el espejo líquido donde todo lo demás se reflejaba. Donde la cabeza debía estar, el agua se hacía un hoyo tan negro que me mareó. No corrí. Metí la mano en el bolsillo y apreté la espuela rota. Sentí que el calor me volvía a las palmas. Dije en voz baja lo único que pensé con sentido, que la tierra ya no guardaba bien lo que se le pedía, que el río había movido la curva, que no era culpa de nadie. El aire se hizo más liviano. El olor a madera cerrada se fue quedando atrás, como el rastro de un camión. El agua se llenó de pequeños insectos que patinaban. El silencio dejó de morder. Esa noche soñé con nada. No con oscuridad, no con sombras, sino con nada, el hueco exacto del cuello sobre una camisa cerrada, el espacio donde los ojos deberían estar. Al despertar tenía la marca de la espuela en la mano, dibujada en la piel como si la hubiera dormido apretándola más tiempo del necesario. La guardé envuelta en el mismo periódico donde un día protegí la tarea. La espuela pesa poco, pero cuando la cargo me duele el hombro. Han pasado décadas. Las avenidas cambiaron el lecho del arroyo, el puente se volvió atractivo para fotos, pusieron letrero para turistas con historia recortada y sin alambre. La gente hace picnics, los niños corren y se asoman sin respeto. Nadie cree en lo que no tiene rostro. Yo no discuto. Camino con paso corto y me paro siempre en el tablón 15. Me quedo escuchando. Si los insectos siguen, sigo. Si se callan, bajo la vista. Hay días en que el aire huele otra vez a aceite rancio y madera cerrada. Entonces me toco el bolsillo, confirmo que la espuela sigue ahí, y hablo sin mover los labios. Ya lo sé, aquí sigo, y entiendo que algunas cosas solo pesan cuando nadie las ve.
Si alguna vez cruzas por ahí al atardecer y sientes que alguien te mira sin ojos, no corras. Mira el agua. Si falta un reflejo, si hay un brillo donde debería haber sombra, avanza pegado a la baranda y cuenta los tablones sin distraerte. Si el aire se vuelve espeso, piensa en cosas pequeñas, en la costura de un gabán, en la muesca de una bota. No trates de entender. Hay ausencias que se sienten como una mano sobre el hombro. No muerden, pero no sueltan. Y cuando te dejen pasar, no lo publiques, no lo hagas historia para periódico. Guarda una pieza sin mostrarla, aunque sea una palabra. Esa será tu espuela, el peso leve que te recordará que lo que no tiene cabeza a veces es lo único que mira de verdad. Cita en el camino. Tenía 18 años y una prisa que parecía latirme en las sienes. Era 1979 y en mi pueblo, metido entre barrancas y cafetales, la fiesta del patrón juntaba a vivos y recuerdos como si fueran lo mismo. Ese sábado me tocaba llegar tarde porque el patrón del beneficio me soltó a la hora en que ya la bruma empezaba a volverse pared. Caminé por la vereda de siempre, esa que baja del molino hacia el río y luego vuelve a subir entre nopales, con el rumor del agua metiéndose en los oídos como una voz vieja. Llevaba las manos oliendo a grano tostado y la camisa pegada por el sudor. Me urgía alcanzar la plaza antes de que cerraran el baile y de que la banda guardara los instrumentos. Fue a la altura del puente de tablas donde lo vi. Estaba parado con las manos cruzadas, como quien espera sin apuro. Lo reconocí por el modo de cargar el cuerpo en el talón izquierdo. En la secundaria lo molestábamos por esa manía y él se reía. Francisco. En el pueblo le decíamos Chisco. Me sonrió con esa mueca de siempre, el labio superior un poco torcido, y caminó a mi lado como si no hubiera pasado el tiempo desde la última vez. Olía a jabón corriente y a humedad de cuarto sin ventana, una mezcla rara que no me chocó en ese momento. Yo iba apurado, él iba a mi ritmo sin quejarse, y el crujido de las tablas bajo nuestros pasos sonó parejo, como si siguiera un compás. No nos dijimos grandes cosas. Él señaló con la barbilla el cerro y yo asentí. El cielo se había puesto de un azul tan compacto que la primera estrella parecía clavada con alfiler. Entre el río y la barranca, el aire siempre huele a metal cuando la noche se arrima, y esa noche olía más. A cada tramo, escuchábamos un perro ladrar lejos y luego callar. Yo pensé que Chisco estaba igual de ansioso que yo por llegar. Tenía un modo de girar la cabeza como quien escucha una música que solo él entiende. En una curva levantó la mano para detenerme y señaló al suelo. Había huellas frescas sobre la tierra húmeda, huellas de sandalia con una pequeña grieta en el talón. Me reí por dentro, su sandalia siempre se rompía en el mismo sitio. Le iba a decir algo, pero preferí guardar aire para la cuesta. Al cruzar el potrero de los García, la bruma se hizo más espesa. Había vacas dormidas de pie, sombras más oscuras que la oscuridad y un alambre flojo que siempre me arrancaba un hilo de la camisa. Chisco lo apartó con la mano sin mirar, como si supiera exactamente dónde estaba. Fue ahí cuando me di cuenta de que no escuchaba su respiración. Yo resoplaba como caballo y él, nada. No era silencio, era otra cosa, un hueco. Aún así, el ritmo de paso seguía junto al mío. Parecía que el suelo no pesaba igual para los dos. La vereda nos dejó en el camino ancho. Desde ahí se veían las primeras luces de la plaza como luciérnagas quietas. El aroma a copal me golpeó la nariz. Pensé que ya estaban con las andas, que el mayordomo habría sacado la imagen a dar la vuelta y que por eso olía así. Chisco se tocó el cuello como para acomodar un escapulario que no le vi. Me di cuenta de que su ropa estaba seca, como recién planchada, y sin una mancha del polvo del camino. En cambio mis pantalones traían el barro pegado desde la rodilla. Él pareció no notarlo. Aceleró un poco, y lo seguí porque la idea de quedarme detrás me erizó la nuca. Al llegar a la capilla, la gente entraba y salía como enmarejada. La banda se afinaba y el retumbar del bombo levantaba el polvo del atrio. Mi abuela vendía atole en la esquina y sus ojos me buscaron entre la multitud. Levantó la mano como regaño por la tardanza y luego abrió grande la boca.
No miraba hacia mí, miraba a mi costado. Sentí que Chisco se detuvo. No pude escuchar si dijo algo porque el clarinete chifló en ese momento, pero lo vi llevarse 2 dedos a la sien, ese gesto de saludo que tenía desde chamaco. Mi abuela dejó el cucharón sobre la olla y se persignó tan rápido que casi tira la veladora. El humo del copal había dejado una nube dentro de la capilla. A través de esa nube vi la mesa de velación junto a la puerta lateral. Una caja cerrada, coronas de papel, listones morados, el retrato en blanco y negro. Me acerqué con la inercia de quien no quiere, como si los pies se me hubieran quedado sin dueño. Era la foto de Chisco. La camisa con rayas oblicuas y el mismo labio torcido. Debajo, un letrero con la fecha, una semana atrás. Accidentado en la carretera cuando iba a la ciudad a entregar café. Alguien me tocó el hombro. Era mi tío. Me dijo que me había estado buscando para avisarme, que no me encontró en el beneficio, que qué pena tan grande. Yo seguí mirando la foto con una rabia sin destinatario. Dije que no podía ser, que lo acababa de acompañar desde el puente. Mi tío frunció la boca como quien va a reprender a un niño. Me preguntó si ya había cenado. Yo no podía apartar los ojos del retrato. En el vidrio que lo cubría se reflejaba el temblor de las velas, y por un segundo juré que detrás de mi cara había otra sombra parada junto a mí. No fui capaz de girar. Me llevaron a sentar a un lado, con un jarro de atole que no probé. Escuché a mi abuela decir que me había visto llegar con alguien, que por eso se le atragantó el aire. La doña del copal murmuró que a los que se fueron de golpe les dan permiso una sola noche de despedirse, si alguien los espera en el camino. El mayordomo, hombre de pocos cuentos, me palmeó la espalda y me dijo que mejor rezara. Yo solo pensaba en la bruma, en los perros que ladraron y callaron, en el alambre que apartó sin mirar, en la sandalia con la grieta. Pensé en la mano que levantó para detenerme y en cómo no escuché su respiración. Por primera vez esa noche tuve frío. Me puse de pie con la urgencia de un mareo y salí del atrio. La banda comenzó un son, y ese contraste con el olor a flor marchita me revolvió la barriga. Caminé hasta el puente de tablas como si pudiera desandar lo ocurrido. La bruma había bajado aún más y el río sonaba grueso, como si arrastrara piedras. Sobre la madera, junto al clavo oxidado donde a veces dejábamos las bolsas del mandado, había una marca blanca, un poco de cera aplastada con la forma de 2 dedos. Al tocarla, estaba fría. Miré al suelo, ya no estaban las huellas de sandalia. Solo las mías, hechas barro. El hueco que había sentido junto a mí se me metió al pecho. Y entonces lo vi con claridad que no tuve antes. En la curva donde nos detuvimos, el encharcamiento reflejaba la rama de un guamúchil y un pedazo de cielo. Yo iba solo en ese espejo. Esa noche regresé a la capilla con las piernas flojas. Me acerqué a la caja cerrada. Sobre el paño, junto a la cruz, había una moneda opaca con un golpe en el canto. La misma con la que Chisco siempre pagaba el dominó cuando perdía. No sé quién la puso. A la luz temblorosa, me pareció que alguien había dejado humedad de barro en la orilla de la mesa, la marca de una sandalia con grieta. Nadie comentó nada. Mi abuela me apretó la mano hasta que me dolió y dejó que el silencio me hiciera su trabajo. Al amanecer, cuando se fueron las últimas luciérnagas del alcohol y la banda guardó el bombo, me quedé un rato en el atrio. El humo del copal subía recto, como si el aire estuviera cansado. Me asomé al cerro y sentí que la vereda tenía otra profundidad, la clase de medida que uno no ve cuando va distraído. Desde entonces, cada vez que cruzo el puente, toco el clavo oxidado y hago un alto. No para llamar a nadie, sino para dejar que el hueco me mire de vuelta. Aprendí que en los pueblos donde la bruma tiene memoria, uno no camina solo cuando cree que lo hace. A veces alguien llega a tiempo para acompañarte hasta la luz y, luego, hasta su propia caja. Pasaron los años. Me casé, mis hijos se fueron, la fiesta del patrón cambió de banda y de cohetes, pero el olor a copal es el mismo. A tus años, yo habría jurado que todo esto se explica con cansancio y sugestión. Ahora sé que la noche tiene su contabilidad. Esa noche de 1979, alguien me cobró un favor que yo no sabía que debía. Yo lo esperé sin saber que lo esperaba. Él llegó como siempre,
con el talón izquierdo cargando el cuerpo, la camisa sin una arruga, la mueca torcida. Caminó conmigo hasta donde había música, me dejó a salvo y volvió por donde vino. Desde entonces, cuando un perro ladra y calla de golpe, no me apuro. Es señal de respeto. Al que va junto hay que dejarle espacio. Y al llegar a la plaza, aunque ya no baile, siempre paso primero por la capilla. No le pido nada a nadie. Solo agradezco en silencio que aquella noche me acompañaran los pasos que no pesan. Porque a veces lo más vivo en un pueblo es lo que se despide. Y nada se siente tan real como la mano que te hace a un lado el alambre sin tocarte. Tierra que respira. Fui joven en 1972 y creí que la noche era solo sombra, no un animal con hambre. Vivíamos en San Bartolo, un pueblo metido entre naranjos y mezquites, donde el panteón quedaba sobre una loma pedregosa, al final de un camino de terracería con baches que se llenaban de agua cuando llovía. Esa tarde velábamos a don Eliseo, compadre de mi padre, muerto de un infarto mientras cargaba sacos de maíz. La familia decidió enterrarlo al amanecer para esperar al hijo que venía de la capital, y como faltaban flores en el altar me tocó ir al panteón a traer un manojo de nardos que la señora del kiosco guardaba en el depósito de agua de la capilla. Era un encargo sencillo, una prueba de esas que te hacen sentir hombre sin serlo todavía. El aire olía a café recalentado, cera gastada y ropa húmeda. Yo llevaba una lámpara de mano de esas de foco amarillo y la camioneta de mi tío, que ya quería dormirse. Subimos por el camino entre grillos, perros que ladraban a nada y esa música lejana que sueltan las cantinas en viernes. Cuando llegamos, dejé el motor encendido por costumbre y abrí el portón del panteón, 2 hojas de herrería frías como agua de pozo. Adentro, el suelo estaba levantado de tantos entierros viejos, era como caminar sobre costillas. La capilla quedaba al centro, una casita blanca con cruz azul y un depósito de piedra donde guardaban los arreglos para el siguiente día. Todo habría pasado sin importancia si no fuera por lo que escuché al cruzar la primera hilera de tumbas, un murmullo bajo, parejo, que no venía de un lugar sino de todos. No eran voces claras ni rezos, era un barullo apagado, como si alguien hablara detrás de una puerta gruesa. Pensé en hojas frotándose, en el viento haciendo maldades, pero el aire estaba casi quieto y el murmullo seguía, con un ritmo extrañamente humano. Sentí esa picazón en la nuca que te avisa que no estás solo, y subí el volumen de mi respiración para taparlo, aunque no sirvió de nada. Me apuré a la capilla. La puerta se dio con un quejido y me tragó el olor a humedad. Encontré los nardos, envueltos en papel periódico, flotando en el depósito como barcos cansados. Los saqué y los dejé escurriendo sobre el borde. Al apagar y encender la lámpara para no gastar pila, noté algo más, en la pared opuesta había marcas frescas de tierra, como dedos embarrados que hubieran buscado apoyo. No eran rayas hacia abajo, eran hacia arriba, como si algo hubiera trepado desde el piso. Busqué una explicación rápida, tal vez un perro, tal vez un muchacho que se escondió durante el día. Cerré la puerta, me guardé los nardos bajo el brazo y regresé a la noche. El murmullo ya no era fondo, ahora vivía delante de mí, a mi costado, a mis espaldas. La lámpara cortaba las lápidas como cuchillo desafilado y en su luz vi que varias tapas de cemento estaban levantadas lo justo para meter los dedos. No abiertas, no rotas, levantadas unos milímetros, como si la tierra por debajo hubiera hinchado al muerto. Yo conocía esa hinchazón, la humedad, me dije, el calor. Me repetí los argumentos de los vivos para no escuchar a los muertos, y di un paso, otro, un tercero, intentando no pisar las tumbas porque me enseñaron que se respeta el techo del que descansa. Adelante, una lápida nueva exhaló un olor agrio, mezcla de flores pudriéndose y metal, y juro por lo que más quiero que sentí aire saliendo de la rendija, un aliento tibio que golpeó mi mano. Me quedé quieto. El murmullo se ordenó por un instante, como un coro breve que probara garganta, y luego se rompió en sollozos, risas muy bajas, palabras que no alcanzan a ser palabra. Recuerdo que traté de rezar y me trabé. Pensé en volver a la camioneta, pero antes de poder dar media vuelta escuché claramente un golpe sordo bajo mis botas. No era fuera, era debajo.
Me aparté instintivo, y la tierra donde había estado el pie se hundió apenas, como un pulmón exhalando. La lámpara tembló en mi mano y alcancé a ver que la cruz de madera de al lado no estaba clavada firme, subía y bajaba 1 milímetro con un ritmo que no era el del viento. No corrí. Algo peor que el miedo me obligó a avanzar despacio, como si la noche me exigiera respeto. A cada lado, las rendijas soltaron alientos húmedos, y por un segundo se me ocurrió que el panteón estaba respirando, no los cuerpos, el conjunto, un animal enterrado, grande, paciente. Sentí que si corría me iba a seguir como siguen los perros a quien no los mira, así que seguí derecho, rodeé la capilla y corté camino entre 2 tumbas viejas cubiertas de musgo. En la segunda, mis dedos, por reflejo, tocaron la tapa fría y noté algo que no quiero olvidar. Bajo la delgada capa de polvo, había marcas paralelas, cortas, apenas visibles, como arañazos de quien intenta empujar desde abajo. No eran de gato ni de rata, lo aseguro. Eran la medida de una mano. Llegué a la reja con la lengua pegada al paladar. La camioneta seguía encendida, otra cosa viva en esa ladera. Abrí el portón despacio para no hacerlo sonar, y cuando iba a cruzar escuché en mi espalda el ruido nítido de piedra contra piedra, esa fricción seca que no confundes. Giré por reflejo y vi una tapa que había estado casi a ras, ahora levantada un poco más, lo suficiente para que del hueco saliera un hilo de agua oscura que manchó la orilla. La lámpara hizo un arco de luz y me dio la impresión de ver algo blanco entre la oscuridad, tal vez el borde de una tela, tal vez la ilusión de un ojo. No me detuve a averiguarlo. Crucé, jalé las hojas de la reja con cuidado y me subí. En el camino de regreso el murmullo me siguió algunos metros y después se quedó atrás, como si el animal del panteón ya no tuviera donde respirar. Llegué al velorio sin contar nada. Puse los nardos en la mesa, me lavé las manos varias veces porque no se me quitaba el olor a tierra mojada y me senté a acompañar el café. Nadie preguntó por qué estaba pálido. Quizás sabían. En los pueblos, a veces se sabe sin hablar. Al amanecer fuimos al entierro. El cielo tenía esa luz de telaraña que lo vuelve todo más liviano, pero yo sentía el panteón más pesado que nunca. Ayudé a cargar el ataúd hasta el hoyo fresco. El sepulturero, hombre serio, bajó la caja y empezó a cubrir con paladas secas, y yo me fijé en sus uñas, negras, gastadas, con la media luna casi borrada. Me miró de reojo y dijo que era temporada de filtraciones, que el agua subía de los pozos cuando llovía en la sierra, que era normal que algunas lápidas amanecieran desajustadas. Asentí para tener paz. Mientras clavaban la cruz, escuché algo que nadie más pareció notar, 3 golpes lentos, muy hondos, no del ataúd de don Eliseo sino de más lejos, como un eco que encuentra otro eco abajo. El sepulturero clavó más fuerte, y el sonido se mezcló con los rezos. Ese día aprendí a no ir solo a los panteones, a no dejar que la noche me agarre entre las tumbas. Con los años hice mi vida, tuve hijos, ahora nietos, y cada que paso frente a una reja de camposanto me viene el mismo olor agrio y la misma sensación de que algo se infla y se desinfla debajo, paciente, esperando la próxima lluvia, la próxima mano, el próximo peso sobre su techo. Me preguntan por qué jamás dejo flores cuando es tarde y por qué nunca apoyo la palma en la lápida para descansar. Les digo que es por respeto, pero la verdad es otra. La verdad es que una vez sentí que una tumba exhalaba bajo mis dedos, que el panteón respiró conmigo, que nuestras respiraciones se encontraron un instante y supe que la noche, en algunos lugares, no está vacía sino llena de bocas. Y no quiero volver a escuchar el coro que empieza cuando apagas la lámpara y te quedas quieto a medianoche, justo al centro del animal enterrado. Porque ahí, aunque nadie lo diga, todo se despierta para tomar aire. Ruedas en el aire. No lo cuento para asustar, lo cuento porque todavía me pesa en el pecho cada vez que da la medianoche. Yo era joven cuando la escuché por primera vez, ya no recuerdo si fue en el 59 o el 61, pero sí recuerdo la estación seca, el polvo metiéndose por las rendijas y el maíz colgado en las vigas. Vivíamos en un rancho entre San Ignacio y Coyotitán, la casa de adobe con techo de palma, sin luz eléctrica, apenas el quinqué y el reloj de cuerda que cantaba los minutos con un golpe hueco.
Mi mujer dormía con la niña recién nacida, mi madre rezaba bajito. Yo me quedé en la trolle, cuidando la cosecha, escuchando cómo la noche hacía crujir la madera. Fue entonces cuando se apagaron los perros de golpe. No fue silencio de cansancio, fue un silencio cuajado, de esos que pesan como manta húmeda. Sentí que el aire se hizo más frío. El reloj marcó las 12 con un latido viejo y, encima de ese latido, entró un sonido que no conocía. Primero pensé que eran yuntas bajando por el camino, el arrastre de ruedas viejas y el quejido de ejes sin grasa. Pero algo no cuadraba. No había resoplido de caballos, no había tierra levantada por cascos, no había ese golpeteo vivo que uno aprende a distinguir aún sin ver. Era un rodar suave, constante, como si lo empujara el mismo aire. Alcé el quinqué y me asomé a la calle. La luna llena bañaba el camino de terracería, las huellas de los vecinos seguían marcadas desde la tarde, los bultos de mezquite tiraban sombras largas. Entonces la vi. Venía despacio, derechita, la caja de madera cubierta por una lona negra, los varales vacíos como brazos abiertos sin nadie que los guiara. Las ruedas giraban lento y no tocaban el suelo. No es figura ni exageración. No tocaban el suelo. Había un dedo de sombra entre la circunferencia del aro y la tierra, un espacio que no se rompía ni en las piedras ni en las grietas. Rodaba sin rodar. El olor me llegó después, un olor a madera mojada en agua vieja, como de muelle abandonado. La carreta pasó frente a la casa sin hacer viento. No produjo corriente en las cortinas, no movió el quinqué, no meneó el polvo. Solo dejó una especie de tirón detrás de los ojos, como cuando uno ve algo demasiado blanco y le queda la mancha flotando. Me quedé helado. La cruz que colgaba junto a la puerta se puso fría. No sé cuánto tardó en irse. Al día siguiente me levanté temprano, antes del sol, y revisé el camino. No había marcas de rueda, ni de animal. En cambio, encontré un círculo pequeño de tierra apelmazada justo alineado con nuestro zaguán, como si algo pesado se hubiera detenido a flotar ahí. Esa misma tarde, doña Isidora, que vivía a 2 casas, se puso mala y se fue. La noticia corrió como corre en los ranchos, de boca en boca, con el mismo tono de siempre, sin gritos, sin escándalo. No relacioné una cosa con otra hasta la segunda noche. Porque volvió. Volvió a la misma hora, con el mismo silencio forzado, el mismo olor. Esta vez me escondí detrás del tronco de parota y la vi detenerse frente a la casa de don Julián. Se detuvo sin pararse. Quedó quieta en el aire, como si de repente hubiera encontrado una pared invisible. Esperó así, con las ruedas suspendidas, mientras arriba un tecolote puso su canto hueco. A la mañana siguiente, don Julián amaneció sin vida. Las viejas decían que era anuncio, que recogía el último aliento de quienes ya estaban apartados. Otros juraban que llevaban nombres clavados en la madera por dentro. Yo, que no era dado a creer sin tocar, quise buscarle los trucos. Dejé ceniza y harina fina cruzando el camino frente a mi casa, un hilo que cualquier rueda habría marcado. Planté 2 varillas pequeñas, como a la altura de los ejes, pensando que chocaría. A medianoche volvió. La carreta pasó flotando sobre la harina sin dibujar línea, las varillas no se movieron, el aire no se alteró. Lo único que me quedó fue un frío en las manos que no se me quitó ni con café. Con los días, aprendí su manera. Nunca iba rápido, nunca se desviaba, nunca hacía ruido de vida. Si alguien intentaba nombrarla fuerte, el quinqué se hacía pequeño, la luz se acobardaba y la casa quedaba como lejos. Un muchacho del otro lado del arroyo se emborrachó y quiso plantársele enfrente con una cruz hecha de ramas. Dicen que se despertó tirado junto al corral con las uñas llenas de tierra y un hilo de sangre seca en la nariz. De la carreta no supo nada. A los 2 días, su padre cayó enfermo y se fue en la madrugada. Fue al 3er mes cuando la sentí para mí. Mi mujer se me estaba debilitando, la fiebre le subía con capricho, y la niña lloraba con un sonido finito, como de pajarito que se va apagando. Yo iba y venía con infusiones de ruda, paños de agua fresca, rezos mal dichos. Esa noche, la luna era apenas un borde y el camino parecía más estrecho. No sé cómo, pero supe antes de oírla.
Un peso en el ambiente me empujó hacia la puerta. Abramé los pestillos, eché sal en una línea frente al umbral, no por brujería sino por no sentirme inútil. La carreta apareció del lado del arroyo, girando sus ruedas vacías como ojos ciegos. Se acercó sin prisa, el olor a madera mojada llenó la boca, me supo a clavo y a metal. Se detuvo frente a mi casa. Sentí que la línea de sal se humedecía sola. Por dentro, la niña dejó de llorar un segundo, mi mujer respiró hondo como si la levantaran del agua. No le hablé. No cerré los ojos. Me planté con la espalda pegada a la puerta, las manos abiertas. El quinqué se encogió y por un momento pensé que se apagaría. La carreta quedó suspendida, apenas inclinada hacia mí, como si olfateara, si es que esas cosas huelen. El reloj no dio las 12. No dio nada. Sentí un tirón que me atravesó la piel, un vacío chiquito detrás del esternón, como si alguien me pellizcara por dentro. La carreta retrocedió un palmo, se quedó quieta, y luego siguió su camino, despacio, hacia la esquina donde vivía el maestro Cabrera. Esa madrugada se lo llevó el agua, decían, aunque no había crecido el arroyo. En su casa quedó un vaso de té tibio y una silla caída. La niña volvió a llorar, pero el llanto era otro. Mi mujer sudó como si por fin la fiebre hubiera encontrado salida. No me perdoné nada por eso, ni me sentí salvado. Me quedé con la certeza agria de que había sido trueque. A veces uno recibe lo que no pidió y anota la deuda sin entender la cuenta. Desde esa noche, cada medianoche era un juicio. A veces pasaba de largo, a veces se detenía en una puerta y la casa amanecía distinta, un olor extraño a mueble viejo se quedaba horas, un hilo húmedo bajaba por las jambas aunque no hubiera llovido. Yo no fui el único que la vio en el aire. Hombres recios de milpa clavaron la mirada en el camino y después se tragaron lo que habían visto como si fuera espina. No hay vergüenza en aceptar lo que pesa más que uno. Años después, cuando por fin llegaron los postes de luz, las medianoches cambiaron de cara. Las bombillas espantaron sombras, pero no a la carreta. La primera vez que pasó con los cables brillando, la vi atravesar la claridad amarilla sin proyectar sombra. La rueda quedó encajada un segundo en el halo del foco y fue como ver un hueso a través de piel. No había eje. Era un aro sostenido por nada. En el centro, lo juro, nada de varillas, nada de tornillos, solo un hueco perfecto que no dejaba ver el poste del otro lado. Ese hueco era más oscuro que la noche, un negro que tragaba el color de las cosas. Con el tiempo, la gente nueva dejó de hablar de ella. El camino se asfaltó, los perros cambiaron de raza, el polvo ya no entró tan fácil a las casas. Yo envejecí. La niña se hizo mujer, mi mujer se me fue tranquila, en paz. Y sin embargo, cada que el reloj marca las 12, mi pecho escucha el rodar de algo que no roza el mundo. Hay noches en que no pasa y duermo como quien no espera visita. Hay otras en que siento primero el silencio de los perros, después el frío en la cruz, luego el olor a muelle y por último el girar de lo que no toca. Nunca me acostumbré. Nadie se acostumbra a lo que no se apoya en nada. Lo cuento ahora, con las manos marcadas por el sol y la memoria gastada, porque anoche volvió a detenerse frente a mi puerta. No hay ceniza en el suelo, no hay varillas, no hay sal, no hice nada. Me paré firme como la primera vez. La luz del foco tembló, el aire se apretó. Sentí el pellizco detrás del esternón, el latido que salta un paso. La carreta se quedó ahí, flotando, y por un momento pensé que iba a avanzar pared adentro, como he visto a veces que las cosas atraviesan los sueños. Pero retrocedió. Siguió su camino hacia la loma. Nadie murió anoche, que yo sepa. Quizá tomó algo que aún no entendemos, quizá dejó la deuda quieta, apuntada, con fecha y hora para después. Si mañana la escuchas tú, no corras y no la llames. No le cierres el paso ni le prendas velas. Quédate quieto, respira, siente si te pellizca el pecho. Si lo sientes, es porque ya te contaron. Si no lo sientes, es porque todavía te falta. Y si alguna vez la ves bien, con la luna dándole justo al aro de la rueda, mírale el centro. Verás el hueco. Ese hueco es lo único que de veras pesa. Ahí adentro están todas las palabras que no se dijeron,
todos los pasos que no se dieron, todo lo que se quedó en el aire esperando tocar el suelo y nunca lo hizo. Eso es lo que me despierta más que el ruido, más que el olor, más que el frío. Saber que hay cosas que siguen yendo por el mundo sin tocarlo, quietas y seguras en su viaje, mientras nosotros nos gastamos los pies. Por eso cada medianoche me siento en el borde de la cama y espero. No para verla, no para retarla. La espero para acordarme de que un día se detuvo frente a mí y no entró. La deuda sigue anotada. El hueco no se llena. Y el camino, ahí afuera, está siempre listo para ruedas que no dejan huella. Ojo en la ladera. Tenía 15 años cuando mi abuelo me pidió que lo acompañara a revisar los alambres del potrero. Era agosto de 1999, temporada de agua en San Pedro de la Caña, un ejido hundido entre cerros redondos y pasto húmedo. Caminamos al amanecer, con la brisa pegada a la piel y los tenis tragando lodo. El abuelo apretaba la varilla de pastorear como si fuera bastón. Me dijo que llevara una lámpara pequeña por si nos caía la neblina de vuelta. No pregunté nada. Con él no hacía falta. Desde chico le había escuchado contar lo mismo, la luz en la ladera que lo seguía desde que tenía mi edad. Nunca lo adornaba con fantasmas ni maldiciones. Lo decía como quien habla del clima. Yo me burlaba por dentro, pero en su presencia medía los gestos. Él no estaba jugando. Ese día todo empezó normal. Cambiamos 2 postes, entorchamos un tramo comido por el óxido y espantamos a unas vacas que se habían metido al maíz. En el aire había un olor a tierra abierta, a tronco mojado. Al mediodía nos sentamos en una piedra plana para comer tortilla con frijoles fríos. El abuelo se guardó un pedazo de queso en el sombrero, como siempre. Mientras masticaba, miraba hacia el Cerro del Ánima, que es una loma que se levanta detrás del ejido como lomo de animal acostado. Cuando me vio mirando también, dijo que por ahí había pasado su camino de peón en 1957, cuando los de Minas del Arroyo buscaban vetas nuevas. Durmió muchas noches en esa ladera, al raso, con una cobija enrollada y la mochila por almohada. Contó que la primera vez que vio la luz la confundió con un foco en una choza. Luego entendió que no había casas en esa parte. Y que la luz no estaba quieta. Cayó. Se chupó los dientes. Me pidió que no dejara la lámpara tirada. No pensé en la luz otra vez hasta la tarde. Nos alcanzó una neblina baja, como humo de brasas. Tuvimos que salir por un atajo que el abuelo conocía, pegado a la falda del Cerro del Ánima. Ahí los pasos suenan huecos porque la tierra descansa sobre piedra. El abuelo, que casi no se detenía, paró sin avisar. Alzó la vista. Yo lo imité y, al principio, no vi más que la bruma espesa, la línea opaca de unos mezquites, el vuelo negro de 2 opilotes. Luego la vi. Era una luz redonda, pálida, como si una pupila clara respirara dentro de una de esas nubes. No parpadeaba. No bailaba. Se movía en silencio, del tamaño de una naranja a lo lejos, y se acomodó frente a nosotros a una distancia que no supe calcular. El abuelo no dijo nada. Tampoco avanzó. Yo sentí el impulso de aventarle una piedra, pero la mano se me quedó corta. Un zumbido fino me recorrió los oídos. Fue tan leve que pensé que era mi propia sangre. Recordé que él siempre decía que la luz lo seguía desde esa edad y que, desde entonces, soñaba con gente que lo llamaba desde el cerro. Hasta ese segundo había tomado la frase como una exageración. Ahí, con la neblina mojándome las pestañas, supe que no. Encendí la lámpara por inercia. El abuelo bajó mi mano con 2 dedos, firme, sin brusquedad. Comprendí que no quería luz nuestra contra esa cosa. La otra siguió su paseo lento y, por un instante, se detuvo como si se alineara con nosotros y midiera nuestra altura. No sé por qué pensé en los ojos de los animales cuando fijan presa. Un frío real me subió desde los tobillos, no el de la neblina sino el de una advertencia. El abuelo respiró hondo y reanudó la marcha por el atajo, sin mirar atrás. Yo quise preguntar, pero sentí que abrir la boca era como dejar entrar algo. Mientras caminábamos, sentí que el terreno cambiaba.
El canto de los grillos se quedó del otro lado de la vereda. Ya no olía a tronco mojado sino a metal limpio, a patio de hospital. Me sonó absurdo, pero era claro. El abuelo iba al frente, doblado lo justo, como si cargar el cuerpo le costara más que cualquier costal. La luz, sin apurarse, nos siguió por la ladera como si deslizara entre ramas y piedras sin tocarlas. A ratos se escondía detrás de un banco de niebla y reaparecía unos pasos más arriba, siempre a la misma distancia. Entonces escuché los llamados. Primero fueron murmullos que se confundían con el viento. Luego se separaron del ruido del mundo y tomaron dirección. No fue un nombre claro. Fue mi apellido, dicho sin apodos, como lo leen los maestros en lista, como lo dicen los de cobranza por teléfono. Lo oí con el tono de mi padre, con el de mi tía muerta, con el de mi propio abuelo unos años más joven. No era un coro. Era un mismo hilo que cambiaba de voz sin romperse. Me detuve. La luz también. Pensé en correr cuesta abajo, pero las piernas no obedecieron. No sentí mano alguna sobre mí. No hubo ráfaga de frío que justificara el miedo. Fue la certeza idiota, cruda, de que si daba un paso hacia esa luz, iba a encontrar gente conocida quieta, con la mirada gastada, esperándome en una hondonada que no está en ningún mapa. Respiré por la boca. El sabor fue a cobre. El abuelo regresó 2 pasos. Me tocó el hombro. No me empujó. Fue un toque seco, suficiente, como un chasquido. Caminamos otra vez. La luz se deslizó paralela a nosotros, pegada a la línea de los mezquites. No había sombra detrás. No proyectaba nada. Existía sin dar cuenta del mundo. La neblina comenzó a levantarse y entonces la luz hizo algo que no había hecho, se acercó 2 cuerpos. No vino encima. Se adelantó lo necesario para probar que podía. En ese movimiento sin ruido supe que nos estaba midiendo, como si siempre lo hiciera y, ese día, decidió mostrarlo. Llegamos a la cerca del ejido. Los perros de la primera casa empezaron a ladrar como si el monte viniera detrás de nosotros con botas. La luz se detuvo a un salto de piedra. No cruzó la línea de los postes. Se alargó un poco, se achicó, como una respiración que busca ritmo. Luego retrocedió sin prisa, volvió a su tamaño de naranja pálida y subió la ladera con paciencia de cosa antigua. La neblina se partió en 2, y en medio de ese tajo la perdí. No fue que se apagara. Fue que dejó de estar. Esa noche no dormí. No porque tuviera imágenes sangrientas rondándome, sino por el silencio instalado en la casa como mueble nuevo. Mi abuelo se acostó temprano. Yo me quedé en la hamaca de la sala mirando el techo de lámina. Esperé su voz, algún consejo, una explicación mínima. No habló. Con él el silencio era una forma de enseñarte a ver. Los sueños empezaron el tercer día. No salían del todo como él los describía. En el mío no hay gente llorando ni fantasmas con ropas antiguas. Hay un patio de tierra apisonada, una mesa de comedor al aire libre y 8 sillas vacías. Sobre la mesa hay platos hondos blancos, todavía con un hilo de vapor que no se disipa. El vapor forma letras sin terminar. De la ladera bajan pasos que no rompen el polvo. Siento que llegan, que se sientan, que me miran esperando que sirva. Cuando despierto, el olor a metal limpio regresa breve, como si alguien hubiera lavado una cubeta en la cocina. No dije nada a nadie. Con el abuelo no hacía falta. Al 5.º día me llamó por el apellido, como en lista. Preguntó si la lámpara seguía guardada en la caja de herramientas. Le dije que sí. Asintió sin verme. Me dijo que cuando vuelve la temporada de agua, la ladera se acuerda. Que no a todos les toca. Que cuando te llama es como una deuda que no firmaste. Caminó al patio, encendió el cigarro que le prohibían, y se quedó parado bajo el sol como si el calor pudiera borrar marcas invisibles. Yo supe que no iba a pedirle que me lo contara de nuevo. Ya no era historia de mesa. Era asunto del cuerpo. Un mes después lo encontraron sentado en el borde del corral mirando hacia el Cerro del Ánima. No estaba muerto. Respiraba lento, con los ojos abiertos, como quien se queda colgado en un recuerdo.
Tardó un día en volver del todo. Cuando pudo, me pidió que lo llevara por la vereda del atajo. Fui con él, cargando el respeto como si fuera un bulto. No vimos luz. La ladera parecía un tronco dormido. El abuelo dejó una moneda junto a un mezquite, clavada en el barro con el pie. Dijo que a veces bastaba con pagar peajes que nadie te cobró en voz alta. Han pasado años. Él ya no está. Yo sigo en el ejido, arreglo cercas, remiendo alambre, espanto vacas. No hablo del tema con nadie que no haya caminado conmigo la ladera. A veces, en temporada de agua, la neblina se baja y el patio huele a metal limpio. No prendo lámparas. Camino hasta la puerta, miro el cerro del ánima y me quedo quieto. No busco. Ahorro movimientos. Si la luz quiere medir, que mida. Si no aparece, no la llamo. En las noches en que el sueño del comedor vuelve, ya no me asustan las sillas. Me asusta no ver quién se sienta en ellas. Me asusta la certeza de que el vapor de los platos escribe mi apellido en una caligrafía que no es de nadie de la familia. Me asusta que la deuda no se paga de una vez, sino en cuotas pequeñas de silencio. Y que lo único que nos protege, como aquella cerca de postes viejos, es una línea invisible que la ladera respeta sin que entendamos por qué. Yo cuido esa línea. La repaso con los ojos cada vez que se nubla. Y cuando la neblina respira, escucho si mi apellido suena en la ladera. Si suena, cierro la boca y camino. Si no suena, agradezco despacio. Porque aquí, en San Pedro de la Caña, lo que no nombramos nos deja vivir un día más. Y hay deudas que no conviene leer en voz alta. Pasajera de ceniza. Me llamo Basilio Vázquez y tengo 84 años. La historia que voy a dejar escrita sucedió cuando andaba bordeando los 30 y trabajaba como chofer de acarreo de caña entre los ingenios de Tuxtepec, Oaxaca, y los ranchos dispersos rumbo a Valle Nacional. En aquel 1969 todavía vivíamos en San Lorenzo del Palmar, una comunidad de caminos terrosos donde la luz eléctrica apenas llegaba en parpadeos y el único reloj fiable era el canto de los gallos. Mi faena era sencilla. Recogía la caña que cortaban los peones, la subía a la cama de la camioneta Ford 55 de mi patrón don Jacinto y la entregaba en el trapiche antes de que cerraran la tolva. Volvía a casa a eso de las 8, cenaba memelas con mi mujer Alicia y me dormía con el arrullo de los grillos. Esa rutina se torció la noche en que algo, o alguien, decidió acompañarme en el asiento del copiloto. Era un miércoles de luna rota. Había lloviznado de tarde y el camino se había puesto resbaloso como jabón. Entregué la carga casi a las 11, el capataz me pidió regresar de inmediato a la parcela de los hermanos Vicente porque al día siguiente llegaría un comprador grande. Con tal de asegurar el jornal doble, acepté sin chistar. Cuando di vuelta en el crucero del Desengaño, vi a una mujer parada bajo un cuatecomate. Vestía blusa color crema y una falda que, aún empapada, se pegaba elegante a las caderas. Pensé que era hija de algún aparcero esperando aventón. Reduje la velocidad y ella se acercó sin titubear, abrió la portezuela, subió y se acomodó pegada a la ventana, sin verme a la cara. No dijo gracias ni soltó destino. Durante unos 20 metros conduje en silencio, olfateando un perfume dulzón, mezcla de flor de muerto y humo recién apagado, que pronto inundó la cabina. Abrí la boca para preguntarle a dónde iba, pero las palabras no salieron. La garganta se me secó, como si hubiera respirado ceniza. Sentí un sudor frío a pesar del aire húmedo. Quise encender la radio de bulbos para romper el mutismo, pero la estática escupió un graznido y murió. El motor jadeaba, cada que pisaba el acelerador oía el latido de la bomba como si fuera mi propio corazón. Sin darme cuenta pasé el desvío a San Lorenzo. La mujer permanecía rígida, mirando el parabrisas. Cuando crucé el puente de madera que antecedía al antiguo panteón, sentí su mano sobre mi rodilla, piel helada, dedos finos, la presión exacta para obligarme a frenar. Los faros iluminaron un claro de zacate encharcado. Allí, con un chirrido, la camioneta se detuvo sola, aunque yo no pisé el pedal. Quise voltear, pero el cuello no obedeció.
Recién entonces noté que la ventanilla del copiloto estaba empañada por dentro, dibujando una silueta parecida a un caracol de humo. La mano helada se retiró. Un portazo retumbó, al mismo tiempo, un olor a caña quemada llenó la cabina. Alcancé a ver, por el espejo, la falda blanca alejándose hacia el panteón. Cada paso levantaba polvillo, como lumbre gris bajo la llovizna. Después, nada. Recobré el control, hice la señal de la cruz sobre el volante y conduje a casa con la piel erizada. Llegué casi a la 1. Alicia me recriminó la hora, pero al notar mi palidez me sentó junto al fogón y me dio un té de hierbabuena. No le conté nada, temí que lo tomara por excusa de borracho. A la noche siguiente repetí el viaje. Iba prevenido, guardé un crucifijo de ocote bendecido en la guantera y colgué un escapulario del espejo retrovisor. El cielo estaba limpio, la luna, entera como rebanada de quesillo. Antes de tomar el crucero apagué el cigarro y me persigné. No había nadie a la orilla, hasta que los faros, de golpe, pintaron la figura de aquella mujer, en el mismo lugar. El pulso me brincó. Apretando los dientes pasé de largo sin aminorar. Creí que me libraría, pero un sonido seco vibró detrás de la cabina, algo había brincado a la caja. El eje trasero se quejó con un chirrido metálico. El perfume de flor quemada se coló por la rejilla del tablero. Segundos después la portezuela se abrió desde afuera con suave crujido y ella se sentó a mi lado como si nunca se hubiera marchado. No miré su rostro, pero en el rabillo del ojo capté que su pelo, negro, opaco, caía en mechones tiesos y que de sus muñecas goteaba un líquido oscuro que chispeaba contra el asiento. La camioneta avanzaba sola, sin sentir la pendiente. Quise orar en voz alta, los labios se me pegaron. El aire se espesó hasta oler a azúcar requemada. La mano de la mujer volvió a aferrarse a mi rodilla, solo que esta vez las uñas se hundieron a través del mezclilla y arañaron piel. Un calor repentino me recorrió las venas, como si la sangre se espesara. En la curva frente a la hacienda vieja, el motor se detuvo sin previo aviso, silencio abrupto, solo el zumbido de grillos. La mujer abrió la puerta y descendió, arrastrando algo, cayó al suelo un fardo de hojas de caña trenzadas que se deshizo al tocar el polvillo. Ella se internó entre los mangles, la luna dibujó su silueta desmembrándose en jirones de humo. A lo lejos, en el río, ululó un tecolote. El motor volvió a la vida sin que yo girara la llave. Pisé a fondo y regresé con el corazón en la boca. Cuando Alicia vio las manchas de sangre en el pantalón, me obligó a contarle. La herida era superficial, pero al limpiar notó que la piel alrededor se había puesto morada, como quemadura leve. «Te están trabajando», murmuró, y mandó a mi suegra a buscar al padre Esteban. El cura llegó al amanecer con su sotana remendada. Al escuchar mi relato frunció el ceño, aseguró que podía ser obra de una aparecida, alma de difunta enamorada en vida, o, más grave, una bruja que usaba mi cuerpo como vehículo para visitar cementerios y alimentarse de sombra humana. Recomendó rociar agua bendita mezclada con sal en la carrocería, ungir el volante con aceite sagrado y, sobre todo, no mostrar temor ni curiosidad si volvía a manifestarse. Ese mismo día Alicia y mi suegra, rosario en mano, lavaron la camioneta con la mezcla. El agua chisporroteaba al tocar la lámina, como aceite sobre comal. El padre rezó letanías mientras yo sostenía una vela. Cuando terminaron, un olor a grasa rancia se elevó del cofre y desapareció en el aire. Pensé que con eso bastaría, pero el sábado recibí orden de llevar un embarque nocturno al ingenio grande de Cuicatlán. Pago doble, urgió don Jacinto. Accedí, aunque llevaba el estómago hecho nudo. Partí al oscurecer. Nada raro ocurrió hasta el desvío, el camino lucía limpio, las luciérnagas titilaban entre los troncos. Aflojé los hombros. Entonces, justo donde se ergue el Cuatecomate, la llanta delantera explotó con un estruendo seco. La camioneta derrapó y se frenó de costado, dejando un surco en el lodo. Antes de que pudiera maldecir, un golpe cayó en el techo, tac tac, como si alguien caminara sobre la lámina. Las luces del tablero se apagaron, el aire se llenó del perfume dulzón, esta vez mezclado con hedor a carne putrefacta. El techo crujió bajo un peso enorme. Otra patada hundió la lámina. Sujeté el escapulario colgado en el espejo y murmuré un Padre Nuestro.
El silencio se volvió absoluto, ni un grillo, ni el viento. De pronto, dedos helados asomaron por la rendija de la ventanilla rota en la puerta del copiloto, uñas largas, negras, cada una con brillos de brasas diminutas. Rasparon el vidrio con lentitud. Mi voz se quebró en un basta. Sentí el sudor arderme en la frente. Sin pensarlo, eché mano a la guantera y lancé el crucifijo de ocote contra aquellas garras. Hubo un chasquido, como leña verde tronándose. El techo se alivianó. Un alarido, mitad viento, mitad rugido, se perdió hacia el potrero. Rompiendo el entumecimiento, bajé de la cabina. La llanta estaba reventada en tiras, pero la rueda de refacción se hallaba intacta. A la luz de la linterna vi sobre la chapa huellas de ceniza dibujadas como manos de niño. Saqué el gato, cambié la rueda en un suspiro y conduje de regreso sin mirar los espejos. Esa misma madrugada, cuando por fin estacioné en casa, Alicia me esperaba con un balde de agua bendita y ruda molida. Lavamos de nuevo la camioneta. Al tocar la superficie, la ceniza dibujada se deshizo en humo, dejando la pintura limpia. Desde ese día jamás volví a verla ni olí su perfume. Don Jacinto vendió la Ford meses después. El nuevo dueño, un comerciante de Piñuela, la volcó sin motivo aparente en un tramo recto, murió calcinado dentro. Dicen que el metal olía a azúcar quemada. 54 años han pasado y todavía me despierta, a veces, un aroma lejano de cempasúchil seco y brasas. Nunca supe si aquella mujer fue bruja, ánima o maleficio pagado. Pero aprendí que cuando la sombra se te sienta al lado y no habla, lo peor que puedes hacer es prestarle el oído. Basta un segundo para que se lleve tu voluntad como se lleva un atillo de caña. Ahora, cuando alguno de mis nietos presume de valentía y quiere manejar de noche por los cañaverales, le entrego el viejo escapulario. Si el muchacho se ríe, le cuento esta historia tal como la leyeron, sin adornos, porque el miedo ya trae los suyos. Y cierro con la única enseñanza que me dejó aquella pasajera de ceniza: nunca subas al vehículo de tu vida a quien no te mira de frente ni pronuncia su nombre. Redoble contra el muro. Me llamo Rogelio Tobar, nací en 1937 y hasta hoy sigo viviendo en La Yerbabuena, un paraje de cerros bajos y tecorrales resecos que se extiende entre Salvatierra y Tarimoro, en Guanajuato. El rancho ha cambiado mucho, ahora los postes de luz estiran sombras hasta el último maizal y los lavaderos tienen llave, pero en 1965 la noche se movía a tientas, y lo poco que uno conocía de los caminos era por la memoria de los cascos y el ladrido de los perros. Por aquellos años la casa de mi esposa Julia y mía era apenas un cuarto largo de adobe techado con tejas viejas. La letrina quedaba afuera, unos 15 pasos detrás del corral. Era un cubo de tabicón sin techo ni puerta, apenas cubierto por un sarán para evitar mirones. Dentro, un pozo seco y una tabla astillada servían de asiento. De día no parecía gran cosa, pero al oscurecer la sombra del cerro lo rodeaba como un rebozo surcido de miedo. La historia ocurrió la noche del 16 de agosto, cuando la fiesta de San Roque acababa de cerrar con un castillo de luces. Regresé a casa después de ayudar en la quema de pólvora y me metí a la cama pensando que al fin podría dormir. No bien me acomodaba cuando el estómago reclamó el jarro de atole agrio y las 2 enchiladas de la feria. Resoplé, busqué el sombrero y salí al patio. La luna estaba en menguante y las nubes lo bastante densas para tragarse su brillo. Aún así, el camino a la letrina me era tan conocido que podía recorrerlo con los ojos cerrados. Entré, cerré el sarán por costumbre y me senté. El poniente olía a maíz cocido que venía de alguna cocina lejana. Terminé rápido, me limpié con periódico y me dispuse a salir, pero esa maniobra común se hizo pesada de repente. Una ráfaga helada me recorrió los empeines, como si un balde de agua fría cayera sobre los pies. Se me erizaron los vellos de las piernas y, sin saber por qué, apreté los puños hasta clavarme las uñas. Entonces lo escuché. Fue un bramido seco, profundo, parecido al gruñido de un toro que golpea la barrera antes de embestir. El ladrido del perro del vecino cayó en seco, como si la tierra le hubiera arrebatado la voz. Del otro lado del tabique, algo chocó contra los ladrillos con tal fuerza que el muro vibró y la cal suelta me cayó sobre los hombros.
El golpe resonó una, dos, tres veces, acompasado, como un redoble de tambor sordo. Pensé en un novillo escapado, alguna bestia que hubiera tirado la tranca del corral y viniera ciego de miedo. Me levanté procurando hacer el menor ruido, apoyé la espalda contra la pared opuesta y contuve el aliento. El redoble se detuvo, seguido de un silencio tan denso que escuché como la sangre me retumbaba detrás de los oídos. Instantes después, un resuello húmedo se deslizó por el resquicio del sarán. No era la respiración de un animal, sino un soplido áspero, como el aire que se filtra por una ranura oxidada. Apreté la tranca de madera que servía de pestillo. El muro volvió a sacudirse, esta vez el golpe fue más alto, como si la cosa hubiera trepado y ahora cayera desde arriba. Recordé que el techo estaba descubierto, bastaba un brinco para asomarse. Miré hacia arriba y vi, contra el cielo renegrido, una masa oscura que se asomaba por el borde, un bulto sin forma que se estiraba en silencio. Un olor agrio, mezcla de estiércol viejo, rastrojo húmedo y algo imposible de nombrar, me crispó el estómago. Sentí como el sudor me corría por la espalda a pesar del frío. No quise averiguar qué era. Bajé la vista, me incliné, sujeté el pantalón con una mano y empujé la tranca. El sarán se abrió con un chirrido metálico. En ese instante el bulto se dejó caer. El muro tembló como si un árbol hubiera golpeado el tabicón y, en el mismo segundo, escuché un zarpazo contra los ladrillos, la unión de carne y fuerza contra barro seco. Salté fuera, sin mirar atrás, y eché a correr. La tierra se desdibujaba bajo mis pies y el aire me cortaba la garganta, pero seguí. Sentí que algo me rozaba la nuca, una brisa sucia que parecía arrastrar hojas secas. Cuando crucé la puerta de la casa jalé el cerrojo con un golpe y me quedé resollando. Julia se incorporó del catre, apenas alcanzó a preguntarme si estaba enfermo cuando un golpe doble estremeció la pared trasera, justo donde daba el fogón. La losa colgada tintineó unos instantes y luego quedó en silencio. Ella abrió la boca, la mandé callar con un manotazo. Nos quedamos pegados a la pared contraria. Afuera todo era calma, tanto que se escuchaba como las ranas croaban lejos, en la presa. El dogal del burro chocó contra la estaca un par de veces y luego nada. Parecía que el mundo aguardaba una seña para estallar. Un nuevo golpe, más sordo, sacudió la puerta. No era puñetazo ni cabezazo, sonaba a testuz de animal grande, ciego de furia. Julia empezó a rezar despacio, con la voz pegada al pecho. Yo extendí el brazo para alcanzar la escopeta de un tiro que colgaba sobre la cabecera. Cuando el filo frío del cañón tocó mi palma, el golpe cesó. En su lugar, un murmullo hueco se deslizó bajo el umbral, palabras arrastradas, sin vocales claras, como si alguien hablara con la boca llena de ceniza. Apunté a la puerta, aunque la tranca bastaba para mantener a raya un toro. Mi padre decía que ante lo desconocido nunca se debe disparar, la pólvora abre puertas que la fe no siempre cierra. Así que me limité a sostener el arma, con los hombros tensos y la garganta seca. El murmullo se repitió, ahora detrás de la ventana que daba al patio. Julia contuvo el llanto. Un golpecito contra la madera, casi un toque cortés, nos erizó la piel. Después, nada. Permanecimos inmóviles hasta que el gallo del vecino cantó el primer kikiriki. Al asomar la aurora, me animé a salir llevando la escopeta por delante. El patio estaba revuelto, la gallinaza esparcida, la tinaja de lavar volcada, la cuerda del burro partida como por navaja. La bestia no aparecía por ningún lado. Al acercarme a la letrina se me atravesó un olor rancio que me hizo arcadas. La pared exterior lucía 3 abolladuras profundas, como si alguien hubiera estampado un carnero contra el tabique hasta hundir el ladrillo. Bajo cada dentellada, el barro estaba chamuscado y desprendía humo fino. Subí al cerro en busca del burro y lo hallé a 1 kilómetro, hocicando piedras, tembloroso, con las orejas gachas y un hilo de sangre en la frente. Lo llevé de vuelta. Al pasar frente a la letrina noté que sobre el muro chamuscado había una huella marcada en hollín. Se apreciaban 4 dedos largos, parejos, sin pezuña, la palma era ancha, casi humana, pero remataba en garras que dejaban surcos en diagonal. Copié la marca en un cartón y la llevé con don Mateo, curandero de Agua Blanca.
El hombre frunció el entrecejo y dijo que aquello pertenecía a un xenontle alzado, un espíritu que imita formas de toro para guardar cruces de entierro y espantar a los vivos. Ese bicho reclama la tierra donde cayeron huesos sin misa, explicó, y busca la sangre de quien invadió su corral. Pregunté qué podía hacer. Sacó una bolsa de cal, otra de sal marina y un manojo de romero. Me indicó rodear la letrina con un círculo de cal, espolvorear sal sobre la tapa del pozo y quemar el romero al poniente durante 7 noches, sin romper el rezo del Magnificat. Así lo hicimos Julia y yo. Las primeras 2 noches, mientras la cal se encendía bajo el fulgor de la luna, escuchamos bufidos lejanos, como resoplidos de buey cansado. Después, solo grillos. Al 7º día, al apagar la brasa del romero, el aire se aclaró, el olor a estiércol quemado desapareció y el burro volvió a beber sin temblar. No hubo más golpes ni murmullos. Con el tiempo techamos la letrina y la convertimos en bodega. Más tarde, al llegar el drenaje, la derrumbé y sembré agapandos en su lugar. Sin embargo, cada agosto, cuando baja la neblina del cerro y el aire huele a pólvora vieja, puedo jurar que un bramido sordo, lejano, cruza los maizales y revienta contra el recuerdo del baño sin techo. Entonces, igual que aquella madrugada, aprieto los puños y agradezco que el miedo me enseñara a correr sin mirar atrás. Eso es todo. No necesito adornar nada, la huella quedó grabada en mi memoria como la quemadura en aquel tabique. Quien tenga oreja para los murmullos del monte sabrá cuidarse de los lugares donde la oscuridad se vuelve carne y embiste al primer descuido. Y si algún día al salir al patio sienten que el aire se enfría de golpe, no pregunten, crucen el umbral y cierren la puerta, porque hay sombras que esperan nada más el silencio para volver a golpear. Silba si quieres verme. Nunca me gustó hablar de aquella noche, pero mis nietos insisten en que lo deje escrito antes de que la memoria se me oxide. Me llamo Aurelio Lara y, cuando ocurrió todo, tenía 24 años y el mundo parecía todavía un potrero sin cercas. Era 1973 y vivíamos en La Joya, un caserío polvoriento en los linderos de Apaseo el Alto, Guanajuato. Mi único lujo entonces era Canelo, un perro criollo de pecho robusto y mirada viva que había rescatado de cachorro en la estación del tren. Canelo se desvivía por correr al anochecer. Yo trabajaba de albañil todo el día y, para despejar la cabeza, lo sacaba a trotar por la brecha que hoy llaman camino a la zona industrial, aunque en aquel tiempo no era más que un llano erizado de huizaches y nopaleras. Salíamos sin lámpara ni compañía, la luna bastaba para distinguir los charcos resecos y las bardas caídas. Aquella tarde de agosto el aire traía olor a tierra húmeda. La tormenta de la sierra había dejado nubarrones, pero sobre el llano la noche se abría clara. Eran las 10 en punto cuando crucé la última luminaria del pueblo. Canelo iba delante, hocico al viento, la lengua colgando de gusto. El crujir de las semillas bajo mis botas era el único ruido aparte del jadeo del perro. De pronto, él se detuvo en seco, el lomo erizado, el rabo rígido. Ladró una vez, ronco, y apuntó con el hocico hacia un huizache solitario que crecía junto a la vereda. Del tronco retorcido emergió un hombre tan alto que parecía no caber bajo la bóveda de ramas. Llevaba traje negro y sombrero de ala ancha, sin polvo ni arruga, como si recién hubiera salido de un entierro elegante. No hizo ademán de asustarse por los ladridos, al contrario, sonrió con cortesía. En cualquier otro lugar lo habría tomado por forastero perdido, pero allí, entre cardenchas y zacate recio, su presencia chirriaba como rebaba en cristal. «Buenas noches», dijo con voz suave, casi amistosa. «Donde camino suelen faltarme compañía y un perro leal siempre hace falta». «¿Me lo vendes?». Sentí que la pregunta venía aceitada con miel. Canelo gruñó, encogido a mis talones. Me aclaré la garganta y respondí que no, que ese animal y yo éramos uña y carne. El desconocido ladeó la cabeza, evaluándome igual que un marchante en la feria. Bajo el ala del sombrero sus ojos brillaban sin reflejar la luna. Los segundos se volvieron espesos. Para no delatar el temblor de mis manos acaricié la nuca del perro. El tipo dio un paso adelante. Su voz seguía mansa, pero cada palabra parecía empujar aire frío,
no deberías andar solo por estos rumbos. Hay gente que se esconde entre los mezquites y le saca el corazón a quien se descuida. Le agradecí el aviso y añadí que ya me marchaba. Eché a andar despacio. Canelo retrocedía conmigo sin ladrar, solo mostrando los colmillos. Entonces el hombre habló más fuerte, clavando las sílabas en la quietud. Si algo te apura, silba 2 veces y pronuncia mi nombre, Luz. A donde sea que vayas, apareceré. Su risa, un chasquido seco, como hueso al partirse, retumbó detrás. No esperé a que dijera otra cosa, azucé a Canelo y corrí. El corazón golpeaba en la garganta, cada sombra parecía alargarse para atraparme. Detrás de mí ya no sonaba paso alguno, pero un silbido fino, lejano, perseguía mis talones, perdiéndose entre los pastizales. Después de un trecho el perro se plantó, giró y empezó a gañir lastimero. Tuve que cargarlo, pesaba más de 20 kilos, y acelerar, tropezando con matorrales. No volteé, presentía la mirada del forastero prendida en mi nuca. El camino que solíamos cubrir en 1 hora se consumió en minutos de vértigo. Al divisar la primera casa del pueblo sentí que me aflojaban las piernas, Canelo temblaba como si lo hubieran sumergido en agua helada. Al llegar a la vivienda de mis padres caí desfallecido. Mi madre abrió la puerta alarmada, al tocar mi frente exclamó que ardía en fiebre. Me tendieron en un catre, colocaron alcohol en las sienes y rezaron un credo para curar de espanto. Toda la noche deliré con un silbido que entraba por la ventana, un soplo que decía mi nombre y pedía al perro. Una sombra cruzaba el patio, plantaba tacones sobre la tierra y se deshacía antes del alba. 3 días tardó en bajar la temperatura. Canelo no se despegó del catre, se negaba a comer y giraba la cabeza ante cualquier crujido. Cuando pude sostenerme en pie, conté lo sucedido. Mi padre escuchó en silencio, luego buscó un rosario que había pertenecido a su madre y lo colgó del pescuezo del perro. Dijo que esa gente de negro no era de fiar, podían ser nahuales o gente de otro sitio, capaces de tentar al hombre con riquezas o favores para después cobrarle con la vida. Durante semanas evité la brecha. Sin embargo, la curiosidad es un veneno lento. Necesitaba cerciorarme de que aquel encuentro había sido real. Una tarde, armado de machete y acompañado por mi compadre Hilario, emprendí el mismo trayecto. El llano estaba igual, polvaredas, huizaches torcidos, un sol rajante. Donde recordaba el árbol solitario no hallé más que un tocón reseco, como si el huizache hubiese sido arrancado de raíz dejando un hueco negro que apestaba a leña quemada. Hilario, hombre de Temple, se persignó y dijo que allí olía a azufre. Yo alcé la vista, en el horizonte, columnas de polvo anunciaban maquinaria y tráileres que empezarían a poblar la zona años después. El paraje perdería pronto su silencio, pero en aquel momento seguía habitado por algo sin nombre. Regresé con la sensación de llevar un clavo bajo la piel. Esa noche, mientras intentaba dormir, escuché 2 silbidos agudos fuera de la ventana, exactos, espaciados, y el murmullo casi cariñoso de una voz que pronunció mi apelativo. Canelo se erizó y lanzó un gemido bajo. Me incorporé, el cuarto olía a tierra mojada reciente. No hubo más. El silencio se apretó hasta el amanecer, y con la primera luz me juré no salir jamás tras la puesta del sol. Han pasado 50 años. La brecha es ahora avenida asfaltada, donde crecía el huizache se alza una nave industrial con muros de lámina. Sin embargo, cada tanto, alguno de los vigilantes refiere haber visto a un hombre muy alto, vestido de negro impecable, que pasea al filo de la barda y pregunta por un perro color canela. Nadie sabe de quién se trata, las cámaras nunca lo captan y los perros guardianes se quedan mudos cuando él se acerca. Conservo aún el rosario que mi padre colgó a Canelo. El perro murió viejo, dormido al pie de mi cama, sin ladrar por última vez. Antes de enterrarlo en el patio le retiré el rosario y lo guardé en la cómoda. Algunas noches, cuando el viento sopla desde el polígono industrial, el rosario tintinea solo, como si alguien con manos huesudas lo sacudiera despacio. No sé qué habría ocurrido si aquella noche hubiese vendido el perro, o si en mi huida hubiese pronunciado la palabra luz, un nombre que, en boca de aquel hombre, se volvió contraseña de otro mundo. Imagino que basta un silbido para invitarlo a entrar.
Y aunque la nostalgia a veces me muerda, extraño la oscuridad limpia del llano y el trote confiado de Canelo. Cada vez que la tentación me ronda recuerdo el sudor frío, el aliento de azufre y el brillo sin luna en unos ojos que no parpadeaban. Cuento esto para mis nietos, no por entretenerlos, sino para que entiendan que el progreso levanta fábricas y paga jornales, pero bajo el asfalto persiste la misma tierra que antaño parió leyendas. Y en alguna grieta, tal vez hoy mismo, un hombre de traje negro aguarda a que alguien silbe 2 veces para ofrecerle un trato, la promesa de compañía a cambio de algo que jamás imaginará el precio. Si un día caminan solos por un camino sin faroles y escuchan que pronuncian su nombre con voz dulzona, hagan lo que yo no pude, echen a correr sin responder, abracen fuerte a su perro y jamás, jamás miren atrás.